Mi oeddwn i'n byw yn Llanfestiniog am y 5 mlynedd cyntaf yma wedi. Mi oedd yn haid fy nain. A mi oedd yn haid yn nabod Hedd Wyn. A mi oedd yn nain yn nabod cariad Hedd Wyn. Genhedlaeth yn byw yn Llanfestiniog. A felly, bob hyn a hyn, o'n i'n gofyn i tai gael stori Hedd Wyn. A o'n i'n gofyn stori drist a dramatig yn ifanc iawn. Ac yn sicr dyna oedd y dechreuad yn bendant. Dwi'n cofio wedyn gweld un o lyfrau fy nhaid ac englyn i'r cofan filwr ifanc o Llanfestiniog yno. Oscar Phillips, Caerffeiledd, yn y llwyn heb y llang siriolwedd. Hynny, Peniarth ei oes fwyn, uwch nos ei fedd. Dechrau holi wedyn, bu oedd y peth yma, a wedi mynd ag ymaint o bechgyn ifanc. Gan gynnwys Hedd Wyn oedd yn far, ac wedi ennill y gader a ddim yno. A dwi'n cofio cynnan, mae bwthyn cynnan yn ifanc iawn, a rhion oedd y greargraff anhygoel am ei. Achos oedd hwn yn disgrifio ymladd yn y ffosydd, yn gignoeth, onest, a oedd rhywbeth newydd yn y Gymraeg. A wedyn, o'n i'n ardega, gael ei ffrind i mi brynu llyfr gwaith Wilfred Owen, o'n yn swyddog milwrol, uchel i farch gen i milwyr, ond mi oedd yn chwyrn yn erbyn yma. A mi oedd hwn di apelio at ei, yn ifanc iawn fi'n ei meddwl, oedd bu oedd y peth, oedd rhaid i bobl ymladd, a oedd ddim eisiau mynd ymlaen, chael ei lladd. Felly, rhwng Wilfred Owen a Hedd Wyn, a mae'r ddau o hyd yn arwyr gyda. Fanno yn sicr ddechreuo'r peth. O'n i'n mynd am cyhoeddi llywres nifer o blynyddoedd, gael sy'n ymhen i sgwennu ffilm am Hedd Wyn, sgript o ffilm. Wedyn, o'r ffilm, neu o'r ymchwil ar gyfer y ffilm, y daeth cofiant Hedd Wyn. Ar ôl mi reidio'r sgript ar gyfer y ffilm, sydd wrth i'n rhoi'r ffilm yn hyd, mi eisiau ati gasglu mewn ymchwil yn hyd i sgwennu cofiant Hedd Wyn. Gwair fi mewn mewn y teitl gwreiddiol. Mi oedd hynny wedyn arwain naturiol at lyfrau eraill, fel Colli'r Hogiau, hanes yr hymel byd cyntaf o safbwynt Cymraeg dyn nhw. A wedyn gwaedd y bechgyn, blodeuger o gerddi gan feirdd yr hymel byd cyntaf, sifiliaid a milwyr. Ond mae'n rhaid darlun cyflawn o'r ymateb ar y pryd i'r rhyfel. A wedyn blodeuger Saesneg hyd yn oed, o gyfeithiadau o'r Gymraeg a cherddi gwreiddiol a rhyddiaeth rheilol yn Saesneg. Out the Fire of Hell, wedyn mae'r peth wedi dwy'n ffrwyth. Adeg ymchwilio ar gyfer y llyfrau yma, mi o'n i'n darllen rhifynna di ben draw. Yr Western Mail oedd y papur yn y dan sylw fan hyn, mis o'n bapur cenedlaethol. Ac wrth gwrs, i'n neud yn yr hen lawrgell yn Abertawe, wedi symud y ben hyn, ac yn yr hen beirianna microfilm, oedd nhw'n bethau mwyaf anodd i'w trin, ac oedd nhw'n rhyw rhain yn nhw, fel hen ffilmiau, be ar yn haro i oedd, wel, gyntaf bod, yr holl fechgyn yn cael ei lladd, bob wythnos, bob diwrnod, rhestr o'n nhw. Yn wedi gos yna frwydr fawr o'n som, oedd papur yna'n llawn o enwa a lluniau. A mae sôn i gyd yn syllian o'ch hyn, efo rhyw wacter yn ei llygyd. Nid balchder, ddim yn gweld dim dewrder, just gwacter os yd. Mae'n hwn edrych yn onio hyd drwy'r print toredig. Syllu llygadrythu'n drist ar yr rhai sy'n ymchwilio i'w hanes. Mae'r wynebau a'r llygaid cwestiyngar cyhuddgar hyn. Hynny di, mae nhw'n holi pam eisiau bod llaw. Mae nhw'n gofyn i chi, ti'n ymchwilio i'n hanes ni, dwed, da ni'n gwybod. A cyhuddgar, mae nhw'n cyhuddo ni, unrhyw un sydd wedi caniatáu hyn ddigwydd. Dyna gynnau, a maen nhw'n rhythu i fyw yn llygad. Fel dwi'n dweud, maen nhw'n, a chi'n meddwl am ambell i lun, a chi'n meddwl bod y llygyn eich dilyn chi'n meddwl blew chi, mae hain yn syllu arnoch chi'n uniongyrchol. A wedyn, yr holl enwa yna, ac enwa tebyg iawn, am ei Cymru nhw, yn unwch chi beth i coen o John Jones, Owen Williams ac yn y blaen, Rhesi di ben draw enwa. Enwau cyfoedion a ddiwallodd wanc a fidog. Nid bod y fidog mae fe rhyw henfil sy'n signo i gwaed nhw. Am foddfa, a mi oedd hi'n foddfa waed. Hynny di bloodbath o'r gair Saesneg, boddfa o waed. A wedyn, mae'r enwa yma wedyn dawnsio fel llwch ymlaen i'n llygaid. A hynny bod graen go wael yn y ffilm, da chi'n meddwl bod yna llwch man, na chi bo? Dyma'r enwau, Cymru ganolbwyntio ar yr enwau yn y pennill cyntaf.
Yr enwau hyn anaddwyd ar gerrig yn ddidrigaredd yn ddiweddarach. Hynny di, pwyd bynnag yn cynnu'r enw, mae sair maen yna, faint o dosturiad yma, neu ai just gwaith oedd iddo a chyflog. Mae nhw'n yma neu cannoedd. Cannoedd ar gannoedd anghofiedig o enwau. Llond colofnau o enwau band hyn. Nes bod pob colofn yn gof golofn gul i goffau'r hogiau a phob rhifin yn gofeb ryfel ynddo ei hun. Ailadrodd cannoedd ydy'n cyfleu'r holl beth, yr holl tragedy. Cannoedd ar gannoedd anghofiedig o enwau. Da ni'n cofio, mae'n cael ei ddarllen ar y maen. A hyn wedyn sy'n syndod, oedd hon yn drasiedi enfawr, oedd hi'n drasiedi fyd eang. Welwyd mwy chyffelyb erioed o'r blaen. A ydych chi'n meddwl, wel, be arall oedd yn y cyfnod? Dim ond rhyfel oedd. Be allach chi'n meddwl amdano fo? Dim ond rhyfel. A dwi'n bydd syni wedyn, nath ydych chi'n colofn arddio, colofn ffasiynau, colofn ffilmiau ac yn y blaen. Yng nghanol hwn i gyd, oedd y merched yn poeni beth nhw'n mynd i wisgo, oedd y garddwyr yn poeni beth nhw'n mynd i blannu a ffryd a sut, oedd y golofna pêl-droed ar y cychwyn. Dyna dwi'n neud wedyn, ni'n mynegu'r syndod bod y fath bethau cyffredin a naturiol bywyd yn digwydd yn yr un papur ar drasiedi enfawr yma. Yng nghanol y fath gyflafan, roedd bywyd yn mynd yn ei blaen, beth bod tanau ddim byd o'i le. Yma rhwng y ffliniau o ffrogiau hetiau haf, yn y golw'n ffasiynau, a merched gosgeiddig yn gwisgo eu peisiau'n dwt, mae meirwan Passchendaele. Wel, dyna'r math o beth llwch chi'n neud gyda'r gynghanedd ydy gosod dau eithaf cyferbyniol yn yr un llinell, a wrth gwrs mae'n cryfhau'r llinell. Yn fanna, mae nhw'n gwisgo eu peisiau'n dwt, petticoats, yn galw nhw. A wedyn y meirwan yn Passchendaele, mae'r llinell yna'n dod ar ddau beth ynghyd. Ac wedyn dyma'r syndod a'r gynghanedd eto'n cryfhau gobeithio, mae'r lladdfa a'r raddfa na welwyd ei thebyg erioed. Hwna di'r syndod. Ac am hynny mae'r gerdd yn gwneud, mae am y rhyfel at drasiedi yn y blaen, ond am y syndod a'r rheidrwydd mewn ffordd, rhaid i bywyd fynd ymlaen. Chi'n dod i'r pen, dod i ddiwedd y gerdd, mae'r il y ffilm dadweindio yn ôl i'r pen, dadweindio'r blynyddoedd diniweidrwydd yn ôl i ddechreuad pob rhifin o'r papur rhyfel. Awn ni'n ôl i fwydo'r holl feirwon hyn, y meirwon hyn sy'n syllu arno ni o hyd o ryw fyd arall, a mae ryw fyd arall, yn llythrenol, o ryw fyd arall i berfedd yn cyfrifiaduron. Ac ar ôl didol ein holl nodiadau, a chael trefn ar ein hymchwil, trown hunllef y bechgyn hyn yn droed nodyn oer ar wylo tudalen. Hynny di, ymchwil, da ni'n bwydo'r holl fanylion yma, yr holl nodiadau yma, i'r cyfrifiadur gael siap ar y llyfr. A cyd i'r bechgyn yn y pen draw di, troed nodyn oer. Hynny di, da ni'n tosturio o ddifri wrthyn nhw, neu ai deunydd ymchwil a llyfr ydyn nhw. Wel, gobeithio ddim, ond y syniad ydy, yr holl ddioddefaint yma yn cael ei gywasgu yn y pen draw i ddim i ddod un troed nodyn. Felly dyna sy'n tu ôl i'r gerdd ydy, mewn gwirionedd, yr emosiynau cymysglyd cyferbyniol yma o'r drasiedi enfawr, o'r naturioldeb, a syni mewn ffordd bod bywyd yn mynd ymlaen, achos mae rhaid i bywyd yn mynd ymlaen y pen draw. Dyna y syniadau tu ôl i'r gerdd. Y Genhedlaeth Goll, wrth ddarllen rhifynnau'r rhyfel mawr o bapur cenedlaethol. Maen nhw'n edrych arno ni o hyd drwy'r print oredig, syllu, llygadrythu'n drist, ar yr rhai sy'n ymchwilio i'w hanes. Mae'r wynebau a'r llygaid cwestiyngar, cyhyddgar hyn, yn rhythu i fyw ein llygaid, ac mae'r enwau hyn, enwau cyfoedion a ddiwallodd wang cyfidog am foddfa o waed, yn dawnsio fel llwch o flaen ein llygaid. Yr enwau hyn a naddwyd ar gerrig yn ddidrigaredd yn ddiweddarach. Mae nhw yma neu cannoedd
cannoedd ar gannoedd anghofiedig o enwau, llond colofnau o enwau fan hyn, nes bod pob colofn yn gof golofn gul, i goffau'r hogiau, a phob rhifin yn gofeb rhyfel ynddo ei hun. Ac eto, yng nghanol y fath gyflafan, roedd bywyd yn mynd yn ei flaen, fel petana ddim byd o'i le. O leia, dim byd o bwys, dim trasiad i genedlaeth, na gwaedd o ddigwyddiad. Yma, rhwng y lluniau o ffrogiau a hetiau haf, yn y golofn ffasiynau, a merched gosgeinig yn gwisgo eu peisiau'n dwt, mae meirwon Passchendaele yn cael ei henwi'n un rhes, ac yma, rhwng y golofn arddio a'r colofnau pêl-droed, mae lladdfa a raddfa na welwyd ei thebyg erioed. Mae rîl y ffilm yn dadweindio yn ôl i'r pen, dadweindio blynyddoedd diniweidrwydd, yn ôl i ddechreuad pob rhifin o'r papur rhyfel. Awn ni'n nôl i fwydo'r holl meirwon hyn, y meirwon hyn sy'n syllu arnon ni o hyd o ryw fyd arall, i berfedd ein cyfrifiaduron, ac ar ôl didol ein holl nodiadau, a chael trefn ar ein hymchwil, trown hunllef y bechgyn hyn yn droed nodyn oer ar waelod tudalen.